Déi Motioun, déi haut hei zur Diskussioun an zum Vott kënnt, huet am Fong, wéi de President et gesot huet, am Zesummenhang mat den neie Fahrpläng ze dinn, méi spezifesch wat d'Zuchverbindunge vu Wuermereng an d'Stad, Wuermereng am Frankräich respektiv Ëtteng an d'Stad ubelaangt. Et ass net fir d'éischt, datt mer doriwwer heibannen diskutéieren. De Kolleeg Gusty Graas huet an deem Zesummenhang de 16. Mäerz eng parlamentaresch Fro gestallt. De Minister huet den 28. Mäerz dorops hi geäntwert. Den drëtte Mee huet den ADR-Conseiller Vic Haas zu Diddeleng am Gemengerot eng schrëftlech Fro gestallt, wou dann och de fënnefte Mee de Buergermeeschter an der Gemengerotssitzung drop geäntwert huet. Den 22. Mee huet de Rëmelenger Gemengerot, den 24. Mee de Keeler Gemengerot an de 26. Mee den Diddelenger Gemengerot all Kéiers eestëmmeg eng Resolutioun oder eng Motioun geholl, wou se eng Rei vu Fuerderungen un d'Regierung gestallt huet. Déi, datt den do 3 Gemengeréit eestëmmeg eng Décisioun geholl an eng Motioun gestëmmt hunn, beweist, datt d'Suergen an deenen 3 Gemenge grouss sinn an datt och och all Parteien, souwuel all Parteien, déi hei an der Chamber sinn, plus d'KPL, deene Resolutiounen oder Motiounen zougestëmmt hunn, beweist dat ëmsou méi. Déi Motioun, déi ech hei deponéiert hunn, déi dréit den Text erëm, deen am Gemengerot vun Diddeleng ofgestëmmt ginn ass, eestëmmeg ofgestëmmt ginn ass. An den Zweck vun der Motioun ass, datt mer mengen, datt et e staarkt Zeeche wier, wenn d'Chamber heibannen och géif hir Solidaritéit an hir Ënnerstëtzung zu den Ängschten an zu de Fuerderungen, déi déi 3 Gemengeréit am Interesse vun hire Bierger hunn, wenn d'Chamber duerch e Vott Giff dat ënnersträichen a wéi gesot d'Solidaritéit an d'Ënnerstëtzung vun deenen 3 Gemengeréit maachen. Ech erënneren nach eng Kéier drun, datt den all Parteien, déi hei an der Chamber sinn, an deenen 3 Gemengeréit déi Motioun matgedroen. Dat hei ass textlech genau déi selwecht Motioun, wéi se am Gemengerot vun Diddeleng gestëmmt ginn ass.